Domitian siangpahrang pa hi AD 96 ah a thi. Le kum za kum zakhat a tlin hlan deuh bak ah 96 ah a thi le a thi le cangka hin zeidah cang kan ti si ahcun siangpahrang a a van chawngtu tete kha an um hna le cu a chawngmi pawl nih kha Khrihfa hremnak kha pehtlai in an tuah. An ngol hlei lo. Zeicahtiah cun mah kha kha siangpahrang biaknak kan timi kha biatak tein an dirpi an kalpi chin lengmang i Khrihfa mi nih le Pathian a biami an si caah siangpahrang hmai an kun duh hrim lo. Kha tikah khan an hrem chin lengmang hna le siangpahrang an thi hnu ah pakhat hnu pakhat an i thlen hnu zong ah hin Khrihfa mi kha hrem le thah le nawn kha aa pehtlai chin lengmang ti kha hika hmun ah van langhter ka duh. Le hika zawn hmun ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi atu tuzingka kan zoh dingmi cu zabu pahnih second century ti an auh i mah kum zabu pahnih zakhat in zahnih karlak kar te kha tlawmpal van zoh ta ka duhmi si. A tawinak te tin cover ka van zuam la le. Rom cozah nih a uk i kum zabu pahnih chung ah hin zeidah a cang ti si ahcun Rom cozah corruption ziaza nuncan ziaza a rawk tuk lio caan a si. Le kum zabu pahnih lio ah hin Rom cozah kan zoh tikah zudin sa-einak a tam lio caan a si. Cun ningcang loin nuamhnak kawl a rak tam lio a si. Cucun ziknawhnak phaisa he maw tiah puan tang zik i nawhnak a tam lio caan a si. Cun nu le va karlak ah i ṭhennak a tam lio caan a si. Mirum le misifak fak tuk i thleidan lio caan a si hoi. Cun bawi le bawi lo timi bawi le sal chia le ṭha timi i thleidannak fak tuk i a um lio caan a si. Cu khawh cu miphun thleidannak kannih Greek, nannih Rome, nannih Judah, nannih Gentile, nannih Samaria ti bantuk thleidannak fakpi a um lio caan hi hi kum zabu pahnih lio ah hin a rak si ti kha van langhter ka duh. Cun hika zawn ah zabu pahnihnak ah hin thil pakhat biapi te ummi cu zeidah si ti si ahcun cozah kha kha bantuk in a rawk ngaingai tikah a chunglei nuncan ziaza le thil sining ah a rawk ngaingai tikah khan German pawl nih German pawl nih Rome Rome kha doh hram an i thok. Rome uknak i chaklei lei kap a simi kha German pawl nih doh hram an i thok. Le cucaah cun phundang ka sim si ahcun Rome uknak tang an tapung bantuk in German pawl nih hechet maw doh hram an i thok ve. Le cucaah cun Rome cozah nih hin Rome siangpahrang nih hin kha bantuk i a ummi hna misual pawl kha biatak tein a tlaih hna le biatak tein a dotu kha a hrem hna le harnak a pek hna le cu lio cun Khrihfa zong cu siangpahrang uknak a duh lomi group an si caah khan nanmah zong hi tapung thawh nan i tim, nanmah zong hi tapung i can nan i tim, nanmah tein i ton le ṭhutdir le cutin khuakhan nan i tim tiah Khrihfami biaknak kha i tong kho lo dingin nawl an chuah. Le phundang kan chim si ahcun a bubu i ton i a bubu i kha bantuk cawlcanghnak khun kha pakhat hmanh a ngah lo kha lio ah an phih. Le cucaah cun Khrihfami pawl hi hmunkhat te i khawmh i khawmh i hmunkhat te i pumh ti bantuk Pathian thangṭhat ti tinak nawl kha an ngei lo. Le cucaah cun an caah Khrihfami hna caah a har ngaingai te. Pathian hmunkhat i thangṭhat ṭi, Pathian sin i thla cam ṭi, Bawipa thangṭhat ṭi an ngai tuk. Le cucaah a thli tein zan ṭim lo khomang ah an rak tong le cutin Pathian an rak thangṭhat timi kha ka hmun ah van langhter ka duh. Le zabu pakhatnak ah van langhter ka duh ṭhanmi cu zabu pakhatnak cu lamkaltu zultu pawl hna nih khan Khrihfabu kha an rak hruai. I apostle timi apostle timi lamkaltu pawl cu zeidah a si kan ti si ahcun an mipi nih khan an rak zumh hna. An mipi nih khan Jesuh Khrih hrimhrim a hmu a tong balmi minung an si tikah an chimmi bia kha Bible cathiang tluk bak ah an ruah, an bia an rak el hna lo. Sihmanhsehlaw kum zabu pahnihnak ahcun lamkaltu le zultu an thi dih cang le church father timi pawl nih an rak hruai hna le cu hna pawl nih cauk ṭhaṭha an chuah ve hna nain Paul te pawl Peter te pawl nih cauk an ṭialmi cauk an chuahmi bantuk in sullam a ngei lo annih caah. Cun an ṭhithruainak hna an cawlcanghnak zong kha tlawmpal te kha lio channak nakin an dor zaw deuh ti kha hika zawn hmun ah van chim ka duh. Khrihfa karh ning zong kum zabu pakhatnak ah a rang ngai nain kum zabu pahnihnak ah hremnak le lenglei dohnak a tam tuk tikah khan duhning tluk in cu hlan bantuk kum zabu pakhat bantuk in a rang lo a fum deuh ti kha ka hmun ah van langhter ka duh. Le cucaah cun kum zabu pahnih chung vialte hi hremnak lawng te a khat peng rih. Hi ka zawn ah tlawmpal te van langhter ka duhmi pa zeitindah Khrihfabu an i ṭhithruai le zeitindah zumhnak kong ah an kal timi te ah langhter ka duhmi cu a pakhatnak ah house church ti an auh i biakinn an nei lo, mi zapi theih in i pum khawh a si lo caah pumpak tein inn le lo te ah private inn te in i tong i cuka hmun an thla an cam, Bible an rel ṭi, thawngṭha an i chim, pakhat le pakhat thazaang an i pe i cutite cun kar an hlang. Nihin ni kan i pumh ning pungsan an i pum lo. Inn i inn pumh bantuk te khin a thli tete in inn ah an i pum timi kha chim ka duh. Cun a pahnihnak ah an zumhnak kong ah langhter ka duhmi cu tipil innak le Bawipa zanriah hmannak a si. Tipil in le Bawipa zanriah hman hi annih nih cun Thiang Thlarau bak in Jesuh Khrih nih kan sinah a um ti an ruah. Bawipa zanriah kan van tuah cuahmah lio ah khin Bawi Thiang Thlarau in Jesuh Khrih kan sin bak ah a um le cu Jesuh Khrih nih cun amah bak nih chang a cheu le mitsur zong a kan phawt ti tluk ah an ruah. Cun tipil pek zong ah khin Thiang Thlarau bak nih tipil a kan pek. Pastor pa nih tipil a kan pek ti si loin Jesuh Khrih hrimhrim nih tipil a kan pek ti bantuk ah an ruah le annih caah tipil innak kan Bawipa zanriah hman an upat taktak khuaruahhar an an ṭihzah. Atu i ti Bawipa zanriah hman paoh i kan chuah phun hi ti bantuk pawl kha a si lo. Annih cu khi Jesuh bak nih a ka cheu le a kan pek ti tluk bak khan an ruah i sullam an rak ngeihter tuk ti kha langhter ka duh ṭhan. Tipil innak kongah Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in an hman. A cheu nih Jesuh min in tipil ingmi zong an um ve. Nihin tiang ah mu. Asinain hi kum zabu pahnih lio ah khan Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil innak hi an rak hmang. Cun hika zawn hmun ah van langhter ṭhan ka duh rihmi cu tipil in hlan ah hin a ṭha ngaimi cu tipil in hlan ah hin training nihnih an kai ta. Ṭha tein church father pawl nih an cawnpiak ta hna. Jesuh Khrih kong kha thi thawhṭhannak kong ṭha tein an cawnpiak hna hnu ah nihnih nithum tin ṭan an kai hnu ah tipil an inter hna. Cun tipil an in tikah hin ti a luangmi khi pakhatnak ah an kawl. Ti ti hi a luangmi tiva ti bantuk a luangmi ti ah khan an inter hna. Cucu um lo hra si le tidil ah an inter hna. Cucu um lo hra si le an lu cungah a thlerh in voi thum Pa le Fapa le Thiang Thlarau tiin tidor an thlerh hna i mah kha tipil innak zong kha an rak hman ti kha zabu pahnihnak ah chim ka duh. Cun a pathumnak pakhat van chim ṭhan ka duhmi cu zabu pahnihnak ah an hman rihmi cu ngakchia tipil innak Ena Baptist ti an auh hna i nihin ni tiangah a hmangmi an um rih. A chiat le ṭhat le ṭhat le ṭhat lo le Bible ning si si lo kha cu ka chim duhmi si loin ka ka subject dang si ca um ko seh law ngakchia tipil innak a ruang cu tipil in kan timi cu thlarau in hrin ṭhan a si caah ngakchia hi thlarau in hrin ṭhan a si bia lo cun vancung khua a kai kho lai lo ti a zumhnak an ngei. Cucaah cun ngakchia duh zong duh lo zong ah tipil in a hau tiah an rak ruah i ngakchia hi tipil an inter hna. A thler in an thler hna. Silole an lu cung te ah ti maw ti bantuk khan a phunphun in an tuah i ngakchia tipil innak hi an rak hman i kum zabu pahnih an hmanmi cu a kal kum zabu paruk tiang kum zaruk tiang a tlin tiang ah biatak tein mah hi kong hi fakpi in an rak buaipi mi pakhat a rak si ti kha langhter ka duh. Bawipa zanriah a donghnak lei ah van chim ka duhmi cu Bawipa zanriah hman tikah phun thum in ruahnak a um. Hi lio chan ah hin atu tiang zong a um peng. Mah cu ruahnak cu kum zabu pahnih nai thawkmi ruahnak a si. Pakhatnak cu consubstantiation ti an auh i chang le mitsur kha ah khan Khrih Jesuh ai tel ti an ruah. Chang kan kheumi khi Jesuh pumsa a si tiah kan ti lengmang. Kan dinmi khi Jesuh thisen si tiah kan ti lengmang. Cucaah cun chang hi mitsur hi kan von ei tikah pastor i thla a cam tikah khin direct in zei ah dah ai can ti si ah cu oh sorry ai can si loin hi chang chungah hin Khrih a lut hi mitsur chungah Jesuh a lut i cucaah cun chang sinak le mitsur sinak le Jesuh sinak kha hmunkhat ah work rian an ṭuan ṭi ti kin an ruah i cucaah cun mitsur zong kha an upat tuknak si ti ka chim cangmi kha si le cucaah cun mitsur le chang hi mitsur le chang ah hin Jesuh Khrih hrimhrim hi a hong lut le cucaah cun kan ei kan dinmi hi a si le ti kha an rak an rak ruah pakhatnak ah. Cun a pahnihnak ah transubstantiation ti an auh i zeidah si kan ti si ahcun mitsur le chang hi pastor pa nih thla a van camh le cangka in Jesuh thisen bak ah ai cang mitsur hi. Cun changreu hi Jesuh tisa Jesuh a sa ai cang timi ai thleng timi ruahnak a si. Cucaah cun mitsur dor khat te Bawipa zanriah an hmanmi a hleimi dor khat te zong khi ngan an siang lo i an ṭawl cikcek i an din dih. Roman Catholic nih ni tiang an hmanmi khi si. Le mitsur le chang khi amah Jesuh thisen bak ai thleng chang bak ai thleng tiah a ruatmi pawl pumsa ai thleng ti a ruatmi an si. A pathumnak cu in remembrance of me keimah philh lonak ca nan hman lai tiah ti a zummi pathumnak an um ve. Cucu nihin ni Baptist pawl le minung tam deuh nih Protestant pawl nih kan hmanmi hi a si. Le cuti ti tikah kan philh lo ti sawh kha si loin Jesuh Khrih kan caah a temtuar ning, Jesuh Khrih kan caah a nunnak a peknak, ai pumpeknak le a kan dawtnak vialte philh kan philh kho hrimhrim lo, kan philh hrimhrim lo. A cu bantukin kan nih zong Khrih caah ai pumpe ding mi kan si ve ti philh lonak ca i amah. philhlonak caah upatnak te he a hmangmi mibu an rak um ve le mah cu pathum te cu a si ti kha van langhter ka duh. Cun zumhnak pial heresies ti an auh hna i zumhnak pial cawnpiaknak a pialmi pawl a rak um ve. Pakhatnak ah Gnostic cawnpiaknak an ti i fimnak le biaknak hi ai komh ai ṭhen kho lo an ti. Fimnak tel loin khamhnak tlamtling zong hmuh khawh si lo ti an rak ti cu cawnpiaknak cu a lar ngaimi si. Cu ah cun an rak cawnpiakmi cu thilri vialte he a sual rih material hmuh khawhmi tongh khawhmi paoh he a sual dih a thurhnawm ci a sualmi a si ti an ti. Minung zong hi tongh khawhmi kan si caah a sual a tlamtling lomi a ṭhalomi a si. Hi a sualmi hi vancung pennak a phan kho lo timi cawnpiaknak a um. Pahnihnak ah vancungmi biaknak vancungmi cu Pathian nih minung karlak ah lamkaltu a thlahmi minung an si caah Pathian nih a aiawh ah a thlahmi minung an si caan kan upat hna le kan biak hna awk a si an ti i vancungmi hi an rak biak hna. Cun a pathumnak ah Jesuh Khrih cu tisa i a cang timi an cohlang lo. A hmaan lo tiah an cawnpiak hna. A ruang cu tisa a can si tongh khawhmi a si cang caah tongh khawhmi cu a sual caah Jesuh a sual lai an ti. Cucaah Jesuh Khrih tisa in a cang timi a si lo ti kha an rak cawnpiak hna. Cun Pathian nih hin amah pennak ding caah Greek mifim pawl hi a hman hna. Zeicahtiah Greek nunphung a lar tuk kan ti cang kha, Greek ruahnak a lar tuk kan ti cang kha. Greek fimnak vialte zong hi Pathian nih thluachuahnak a pekmi si ko. Pathian nih amah pennak ding caah lamkaltu ah a hmanmi an si tiah an rak ti. Greek philosophy pawl kha biatak tein an rak khi promote an tuah, an rak ṭhawnter. Mah kha kha khate kha cawnpiaknak a si. Cun a donghnak bik ah pumsa Pumsa hi hremnak in luatnak an ti. Pakhatnak cu pumsa a sual cia a si. Zeiti um len hmanh ah tong khawhmi si caah a sual cang caah pumsa hi zeiti a um paoh ah hin a sual cia tiah an rak cawnpiak hna i a cheu nih cun cucaah pumsa cu zeiti kan um paoh ah a sual cia pei si ko cu tiah duh paoh lawlaw in a nungmi pawl an rak um ve. Cun pakhat cu pumsa cu hrem lo ahcun vancung pennak a kai kho lai lo an rak ti i pumsa kha he tong ta hrem an rak hrem an pum he. Hetchet le maw rawl ulnak thlacamnak le tuamtuarnak lawng tein tong ta hrem pum hi an rak hrem le kha bantuk cawnpiaknak hna kha a um. Cucaah cun kum zabu pahnih ah cun a si ti lo hi te an rak ti i church father pawl paoh kha an rak au an rau i lamkaltu zumhnak timi atu hi an chim lengmang mi lamkaltu zumhnak timi khi an rak funtom i cucu an rak ser. Mah cu zumhnak cun Khrihfabu kha hruai hram an rak i thawk timi te kha hon chim hon langhter ka duhmi si. Hmaizarh ah a herh ning kan peh ṭhan te lai tampi ka lawm.